Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз кусӕг балцы ацыд республикӕйы районтыл. Бӕрӕг кӕны, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Куыстытӕ цӕуынц федералон бюджеты фӕрӕзтӕй. Хицауады сӕрдаримӕ кусӕг балцы уыдис нӕ сфӕлдыстадон къорд дӕр. Мидӕгӕй нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг кълӕстӕ ӕддейы бирӕ фадатджын спортивон фӕз. Уый фидӕны, ныр та уал 500 бынатӕн ног скъолайы арӕзтад йӕ тӕмӕны бацыд. Тускъаты Таймуразӕн ӕвдисынц, объект цы хуызӕн уыдзӕн, уый. Аразынц ӕй федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ног бӕстыхай фӕзындзӕн 42-ӕм скъолайы уавӕрыл дӕр. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны 1600 адӕймаджы. Иннӕ скъолатимӕ абаргӕйӕ дзӕвгар фылдӕр. Объект куы сцӕттӕ уа, уӕд скъоладзауты иу хай ахуыр кӕндзысты ног бӕстыхайы. Уыцы цаумӕ иууылдӕр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕдмӕ та уал арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Ай та у фидӕны къалбас ӕмӕ хъӕбынтӕ кӕм уадздзысты, ахӕм цех. Сӕ продукци уӕй кӕндзысты канд бынӕттон фӕлхасгӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ ма сыхаг регионтӕн дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстытӕ фӕуыдзысты, а дыууӕ боны ног кусӕнгӕрзтӕ баласдзысты. Инвестицион проекты аргъ 56 милуан сомы у. Цех скусдзӕн сентябры. Тускъаты Таймураз фӕбӕрӕг кодта, проект республикӕйӕн пайда кӕй у. Вывоз готовой товарной продукции – это очень существенно, потому что рынок, в принципе, республики ограничен, не надо находить возможность сбыта своей товарной продукции за пределами Республики Северная Осетия Алания, так как и в рамках стратегии социально-экономического развития вот на это сделан особый акцент, чтобы таким образом увеличить валовый региональный продукт и создавать рабочие места. И я думаю, это будет продукция с высокой добавленной стоимостью и совсем другие поступления от подобных предприятий в бюджет республики. Республикӕйы цӕуы спортивон объекты арӕзтад дӕр. Дзӕуджыхъӕуы Хъесаты Колкайы номыл уынджы доны былтӕ августы сырӕздзӕн ног физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Уыдзӕн гом арвы бын, уыдзӕн дзы футболон ӕмӕ баскетболон фӕзтӕ, духгӕнӕн рӕгътӕ. Адӕмӕн дзы сараздзысты 300 бадӕн бынаты, уыимӕ дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тренажертӕ дӕр. Проектыл схардз кӕндзысты 19 милуан сомы. Районтӕ дӕр рохуаты нӕ баззадысты, уым дӕр аразынц хъазӕн фӕзуӕттӕ. Цалцӕггонд цӕуынц спортивон залтӕ. Зӕгъӕм, Мичуринӕйы хъӕуы скъола. Ам ахуыр кӕны 200 скъоладзауы. Ахуыргӕнӕндоны базилдзысты хъармгӕнӕн ӕмӕ вентиляцион системӕтӕм, электрон тыхы телты ӕдасдзинадмӕ. Аиппытӕ аиуварс кӕндзысты фӕззӕджы, ныр та уал ивд ӕрцыд бӕстыхайы сӕр. Вы сами подумайте, насколько это важно, если на селе... Уӕхӕдӕг ма йыл ахъуыды кӕнут, куыд ахсджиаг у уыцы хъуыддаг, ууыл, кӕд ӕмӕ нӕ хъӕуы ӕндӕр ницавӕр спортивон бӕстыхай ис, уӕд. Нӕдӕр фӕзуат, нӕдӕр стадион, ницы дзы ис. Хорз у, ӕрмӕст ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма хъӕуы фӕсивӕд дӕр кӕй пайда кӕндзысты, уый. Фӕнды нӕ, цӕмӕй спортмӕ ӕмхиц уой. Тускъаты Таймураз ӕркаст доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Бӕстонӕй ӕрдзырдтой Хайдоны, Хӕзныдоны, Хӕтӕлдоны ӕмӕ Урухы цӕугӕдӕтты уавӕрыл. Се сфидар кӕнынӕн ӕхца радих кодтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой бӕлвырд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ӕгасдӕр зонун мӕнӕ уарунти рӕстӕг ку фӕууй, е уӕд тӕссаг фӕууй дӕнттӕ рацӕунтӕ ма фидбилизтӕ ӕрхӕссунтӕ адӕни хӕдзӕрттӕн, хӕдзарадон гъуддӕгтӕн. Ма ӕркастан, ӕма ачанс кӕнун хуарз куститӕ гъӕдгӕрони, Хӕтӕлдони, удта ӕма нӕ Хӕзнидони, цӕмӕй багъӕуай кӕнӕн ечи гъӕути чадӕн цӕрунцӕ. Уони фидбилизтӕй ма куд ӕркастан, уотемӕй и куст цӕуй раст. Ӕдӕппӕтӕй Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта 16 объекты. Кусӕг балцы премьер федта культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ сног кӕныныл куыд архайынц, уый. Зӕгъӕм, Алагиры аргъуаны цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Йӕ рӕсугъд ӕддаг бакаст Фыдыбӕстӕйы хӕсты фӕстӕ аивта. Ныр ӕй федералон программӕмӕ рацараздзысты ӕмӕ уыдзӕн, ивгъуыд ӕнусты куыд уыд, афтӕ. Куыстытӕ фӕуыдзысты фӕззӕджы. Брытъиаты Феликс, Ангелина Васильева, Джиоты Николас, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.